bienvenido a mi canal de cocina. Bueno, hoy no sé qué voy a hacer. Bueno, ahí no sabía qué iba a hacer después. Empecé a picar unos perritos. En mi país a las salchichas se le dice perrito, así que no malinterpreten. Aquí estaba empezando a picar unos choricitos para complementarlos con los perritos para que tengan más cosas lo que voy a hacer. Aquí lo pueden ver ya juntos. Cogemos un huevo, lo partimos con mucho cuidado. A mí no se me quería partir el huevo por Dios, por fin se partió. Aquí ya lo estamos batiendo. Se llama así batiendo, ¿verdad? No sé. Bueno. Aquí ya le echamos el sazón completo porque a mí me gusta hacer la tortilla bien sazonada, no solo echarle sal y esas cosas. Y no es una tortilla. Es una tortilla, pero no sé, es un invento mío. Que prácticamente queda de lo más bien cuando no tenga fogón y no sepan más nada que hacer y nada más tengan un microwave. Está bueno. Aquí estamos batiendo todo lo que le eché, el sazón y la cebolla en polvo. Aquí le estaba echando los perritos y el chorizo. Se quedaban pegados y entonces lo tuve que poner ahí para poderle echar con la mano. Aquí ya lo estaba batiendo y me di cuenta que era muy poco huevo para la cantidad de perritos y chorizo que le había echado. Después de eso le pregunté a mi abuela que si le podía echar otro, así que le eché otro huevo porque el huevo aquí estaba muy escaso y no puedo estar en el invento gastando huevo. Pero bueno, ahora rompo el huevo y le hago el mismo procedimiento que el otro. Cuando lo rompo, lo pato. Ahí estaba buscando. Primero echarle zapata. La mosca salió. Aquí me lavo las manos. Entonces, cojo el tenedor, bato. Así. Sí, tengo una manera extraña de batir el huevo. Yo cocino extraño, pero queda bien. Yo grabar cuando junte los dos huevos, pero aquí estoy mezclando un poquito más todas las cosas que tienen los dos para que se pueda digerir. No sepa cómo quedó todo mezclado. Confíen en el proceso, sigan viendo. Aquí, después de meterlo en el microwave, se me olvidó grabar cuando lo metí en el microwave, quedó así. Estuvo riquísimo. Y aquí, ya decorado con la comida que me iba a comer, mi almuerzo hermoso, se me quedó bello.